Гомердән көҙө һәр кемгә лә йырлап бейеп килһен. Районда өлкән йәштәгеләрҙең смотр конкурсы башланды. Сәскә ат һин республикам тигән концерт программаһын Ниғәмәт ауыл биләмәһе башланы. Башҡортостандың 100 йыллығына арналған был сараны беҙҙең хәбәрселәр ҙә күҙәтте. Ауыл йөрө өсөн бер сәғәтлек концерт биреү бер ни түгел. Электән совет тосорунан төҙөлгән фольклор ансамбльдәр традицияһы әле лә йәшәп килә. Ниғәмәт ауылында йәшәүсе Фәрзәнә Мөхәммәтшина урындағы Һаҡмар һандуғастары ансамбленең әүҙем ағзаһы. Унда 15 йыллап йөрөү дәүерендә йырлап бейергә өйрәнеү генә түгел, ә хаҡлы ялда актив тормош позицияһын алып барыу, аралашыу һәм дә сәхнәгә сығыу кеүек йәшлек хыялын тормошҡа ашырыуға бәрәбәр. Ансамбль менән һәр ваҡыт бер саранан да ҡалмайбыҙ. Был сал сәслеләр тигән фестиваль менән конкурс тигәс бик дәррәү ҡатнашырға булдыҡ. Яңы ғына көлөшөп торҙоҡ, әллә 4-5 номерда ҡатнашабыҙ икән. Бик шатбыҙ. Мына өлкән йәштәргеләр бит ҡайберҙә онотолоп ҡала. Ә беҙҙе онотмайҙар. Шуға бик шатбыҙ. Юлай Кәримов урындағы Аҡһаҡалдар ҡоро рәйесе. Ауылда бөгөн Аҡһаҡалдар, ағинәйҙәр һүҙе иң абруйлыһы булып ҡала. Ошо ҡор ағзалары ла тик ятмай. Улар йәмәғәт эштәре, ауыл проблемалары менән шөғөлләнеүҙән тыш үҙ ансамблендә ойошторған. Бөтәләй ихлас ҡатнашырға теләк белдерҙеләр. Шунда Шәйморатов генералды, Имәндәр Шаулай һәм хорға ҡушылып, ҡатын-ҡыҙҙар менән берлектә ауылдың үҙ эшмәкәр композиторына яҙған йырҙы йырларға булды. 30 минутлык концерт номерҙары бай репертуарҙан төҙөлдө. Йырҙар да, бейеү ҙә, нәфис һүҙ оҫталығы ла, барыһы ла килгән тамашасыларға хуш килде. Өлкән йәштәгеләрҙең «Сәскә ат һин республикам» смотры бөтә ауыл биләмәләрен урап сығып, матур гала-концерт менән тамамланасаҡ. Гөлнур Ишбулатова, Әлиә Әминева, Рим Янтурин, Яңылыҡтар, Баймаҡ районы.